Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Hnub no kuv yuav coj peb mus tham ib zaj keeb kwm uas tshwm sim muaj tseeb tiag nyob rau lub teb chaws Los Tsuas uas cov laus lawv ib txwm tham ua ntu zus los mus. Zaj keeb kwm uas kuv yuav tham ntawm no yog Vaj Ncuab Laug zaj keeb kwm. Vaj Ncuab Laug los nyob raug chaw looj mem, Vaj Ncuab Laug txawj yas thiab tshwm sim muaj lub peev xwm, muaj hwj chim muaj hwj huaj nyob rau lub sij hawm ntawd. Caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg nrog kuv mloog ua ke thiab txhob hnov qab pab subscribe rau kuv thiab. Kuv yuav coj peb mus nyob saum ntuj saib Vaj Ncuab Laug lub qua tsev na. Vaj Ncuab Laug lub qua tsev yog lub uas peb tab tom pom nyob rau ntawm no, ntawm kuv txhais tes dawb dawb uas tab tom pom nyob rau ntawm qhov no kiag na. Qhov uas Fab Kis khawb tus looj mem ces yog ntawm qab tsev ntawm no na, ntawm txoj kev ntawm no, zaum no nej mus txog no los yeej tseem pom khawb txij taub hau na, siab tshaj taub hau na. Ho muaj ib qho no ces yog peb tab tom pom es nyob rau ntawm no na, nyob rau ntawm no, nyob rau tim qhov no, tim lub roob tim no yog qhov uas Fab Kis khawb looj mem, Fab Kis txo tus looj mem na, nyob rau ntawm qhov no kiag na. Thaum ub no ces lub roob nws ib nyuag siab los saum no, tab sis zaum no ces muab txo qhov no txiav tu nrho qhov no na, siab tshaj taub hau. Lub chaw looj mem no kuj yog ib lub chaw uas zoo kawg nkaus na. Lub chaw looj mem no yog ib lub chaw looj mem uas nws los mus deb kawg tus looj mem. Tus looj mem laug los mus deb kawg nkaus na, laug puag pem no los mus, laug puag pem no los mus rau ntawm no, ib ceg mas laug qhov no los mus rau hauv no. Tab sis peb yuav mus paub hais tias yog lub chaw qhov no yog nws laug los mus li cas na. Lub chaw looj mem uas Vaj Ncuab Laug lub chaw looj mem no mas yog lub roob loj loj puag pem no laug los mus na, laug los mus ces nws laug puag nram no. Thaum los mus puag nram no ntawm kuv sab tes dawb dawb nram no ces nws mam rov qab kiv los mus. Tus cua no mam ntaus ntswj av no kiv los mus puag nram no los mus na. Nws tsis yog hais tias los kiag puag saum no los mus tshab plaws rau qhov no. Tus looj mem no yog ib tug looj mem zoo thiab laug los mus deb kawg nkaus na. Tus cua ntaus puag pem no los mus puag tom no, nws mam ntaus yim rov qab puag los puag tom no los mus rau ntawm no. Thaum laug los mus rau ntawm no ces thaum nws los kawg rau ntawm no ces nws rov qab tig hawm los mus rau sab tim no lawm na. Nws yuav tig hawm los mus rau sab tim no. Sab tim xub ntiag los muaj roob nom roob tswv zoo nkauj kawg nkaus na. Lub chaw no yuav nyob rau zaj tig rau dev. Lub chaw looj mem ntawm no nyob rau zaj tig rau dev na. Es yog ib lub chaw looj mem uas zoo kawg nkaus, tus looj mem laug thiab los deb kawg nkaus los mam los sau chaw rau qhov no. Nej qee tus phooj ywg los nej saib saib mas tej zaum uas yuav poob nyob rau puag pem no los yog nyob rau qhov tom no lawm. Tab sis tus looj mem ntawm no nws laug puag pem no laug los mus rau tom no nws mam rov qab kauv ntaus yim los mus puag sab tom no lawm na. Es lub chaw looj mem tseeb no ces yeej yog nyob rau ntawm Vaj Ncuab Laug qhov chaw ntawm no, ntawm Vaj Ncuab Laug lub qua tsev ntawm no zoo kawg nkaus li lawm. Es txuas ntxiv no kuv yuav muab tham keeb kwm ntawm Vaj Ncuab Laug rau peb sib cog mloog mus rau lawm yav tom ntej hais tias keeb kwm Vaj Ncuab Laug no yog tshwm sim los mus li cas, thiab Vaj Ncuab Laug puas tsuaj, Vaj Ncuab Laug raug txov yog vim li cas thiab na. Ib lub looj mem yeej zoo kawg tab sis peb tsis txawj tsis ntse ces peb yuav raug puas tsuaj raug txov na. Keeb kwm Vaj Ncuab Laug. Vaj Ncuab Laug txiv coj Vaj Ncuab Laug lawv los mus nyob rau Xeev Khuam, tam sim no yog lub Moos Khun Xeev Khuam na. Thaum lawv los nyob rau ntawm lub nroog no mas zoo nkaus Vaj Ncuab Laug niam tsis nrog lawv nyob lawm no na. Ho Vaj Ncuab Laug txiv no mas yog ib tug neeg txawj txawj saib looj mem nyob rau lub sij hawm ntawd, yeej pab niam txiv kwv tij neej tsa saib looj mem rau ub rau no thiab no na. Ces thaum Vaj Ncuab Laug txiv coj lawv los nyob rau lub qua tsev ntawm no, ces lawv tsev neeg kuj nyob xwm teb xwm chaw xwb thiab. Tab sis tom qab no Vaj Ncuab Laug txiv kuj tau tag sim neej, ces Vaj Ncuab Laug txiv kuj kom Vaj Ncuab Laug muab coj mus tso rau nram qab tsev tsis deb rau ntawm lawv lub tsev xwb thiab no. Thaum no Vaj Ncuab Laug txiv tuag tag, Vaj Ncuab Laug los nyob lub qua tsev no tsis ntev xwb. Vaj Ncuab Laug kuj tshwm sim los ua ib tug neeg muaj peev xwm kawg nkaus li. Hnov raws li cov laus tham mas Vaj Ncuab Laug muaj peev xwm txawj ya na. Peev xwm txawj ya no mas tib pliag xwb pom Vaj Ncuab Laug twb nyob rau Vees Cas lawm, tib pliag xwb pom Vaj Ncuab Laug nyob rau Xeev Khuam lawm, tib pliag xwb pom Vaj Ncuab Laug nyob rau Nyab Laj teb lawm no mas qhov no yog cov laus piav los mus, tab sis qhov no kuj paub tsis tseeb hais tias yog li cas thiab. Tab sis zaj dab neeg keeb kwm ces yeej yog hais los mus li ntawd na. Vaj Ncuab Laug txawj ya na. Thiab nej tuaj txog ntawm lub zos Mees Khu no, cov kwv tij Hmoob los yog peb cov kwv tij Hmoob cov laus tsawv lawv yeej paub keeb kwm ntawm Vaj Ncuab Laug no thiab. Thaum lub sij hawm ntawd Vaj Ncuab Laug yeej muaj peev xwm thiab txawj ya, muaj suab nrov npe kawg, kwv tij Hmoob los yog cov nyob ib cheeb tsam ces yeej paub lawm no na, paub lawm. Ho nyob rau ntawm Vaj Ncuab Laug lub qaum tsev no mas Vaj Ncuab Laug yug ib xub daiv, los yog ib xub daiv los nyob rau ntawm Vaj Ncuab Laug qaum tsev ntawd mas vam kawg nkaus li thiab cov daiv los nyob rau qhov ntawd no mas cov daiv mas loj kawg nkaus na. Cov daiv tuaj kwv tau me nyuam qaib hauv zej hauv zos no ces cov neeg los kuj tsis tshua nyiam. Lawv kuj kom Vaj Ncuab Laug mus hlawv no los Vaj Ncuab Laug kuj npaj yuav mus hlawv, tab sis xub daiv loj dhau lawm thiab ces Vaj Ncuab Laug los kuj yuav tsis muaj peev xwm yuav mus hlawv lawm thiab no. Nyob rau lub sij hawm ntawd Fab Kis kuj yog tab tom tuaj mus txeeb teb txeeb chaw, tuaj mus khoom lub teb chaws Los Tsuas thiab. Thaum Fab Kis tuaj mus txog rau lub nroog Xeev Khuam ces Fab Kis kuj tuaj nug kwv tij Hmoob kwv tij Nplog hais tias nej lub teb chaws no leej twg yog tus coj, leej twg yog tus muaj peev xwm, puas paub leej twg muaj peev xwm li cas li cas na. Qhov no yog Fab Kis tuaj nug kom Fab Kis thiaj tuaj khoom tau lub teb chaws no. Muaj ib co kwv tij Hmoob thiaj hais rau Fab Kis tias, Ub, muaj kawg na, peb lub nroog peb lub zos no mas yeej muaj os. Vaj Ncuab Laug mas yog ib tug uas muaj peev xwm thiab txawj ya na. Thaum no Fab Kis hnov li ntawd thiab paub li ntawd ces Fab Kis thiaj li tuaj mus soj Vaj Ncuab Laug na, tuaj mus soj Vaj Ncuab Laug thiab tuaj mus saib Vaj Ncuab Laug ces, ub, muaj tseeb tiag ib yam niam txiv pej xeem hais tiag na. Vaj Ncuab Laug mas yog ib tug neeg muaj peev xwm kawg, ho ntawm nws qaum tsev mas yug ib xub daiv mas loj kawg nkaus. Thaum Fab Kis paub hais tias Vaj Ncuab Laug nyob rau lub chaw looj mem lawm no ces Fab Kis los kuj ua tsis tau li cas rau Vaj Ncuab Laug thiab. Fab Kis thiaj muaj ib lub tswv yim tuaj mus ua phooj ywg, cog phooj ywg zoo zoo rau Vaj Ncuab Laug, nqa nyiaj nqa kub tuaj mus rau Vaj Ncuab Laug. Muaj ib hnub Fab Kis nyiag nqa ib fub nyiaj tuaj mus tso rau ntawm Vaj Ncuab Laug qab tsib taug faus cia. Ces Fab Kis rov qab mus tsev tsis ntev, Fab Kis rov qab tuaj nrog Vaj Ncuab Laug nyob thiab tham rau Vaj Ncuab Laug tias, Ub npawg, nyob rau ntawm koj qab tsib taug mas muaj ib fub nyiaj, muaj nyiaj lauj, koj mus khawb me, muaj nyiaj hos. Ces Vaj Ncuab Laug tseem mus khawb na, ub, cas muaj ib fub nyiaj tiag, hlib hlib me ntsis xwb cas ub pom ib fub nyiaj tiag. Vaj Ncuab Laug kuj zoo siab kawg nkaus na, faib ib nrab rau Fab Kis tab sis Fab Kis kuj, Tej koj tsis yuav npawg, tej koj ces yog koj li xwb, nyob koj tog vaj tog tsev ces yog koj li xwb. Thaum ntawd Vaj Ncuab Laug pom nyiaj thiab khawb tau nyiaj ces kuj zoo siab kawg nkaus na, zoo siab kawg nkaus ces Fab Kis kuj rov qab mus tsev tsis ntev thiab. Fab Kis rov loo tuaj na, rov loo tuaj. Fab Kis rov loo tuaj hais rau Vaj Ncuab Laug tias, Ub, nram koj qab tsib taug nrad muaj peb hub nyiaj, yog koj li los tsis yog? Vaj Ncuab Laug hais rau Fab Kis hais tias, Ub, ntawm no mas kuv tsis tau faus nyiaj nyob rau ntawm no li lauj. Thaum Vaj Ncuab Laug hnov li ntawd Vaj Ncuab Laug thiaj zoo siab hlo mus khawb cas tau peb hub nyiaj tiag tiag thiab. Thaum no Vaj Ncuab Laug muaj nyiaj thiab zoo siab kawg rau Fab Kis ces Fab Kis rov loo mus tsev lawm tsis ntev xwb Fab Kis rov qab loo tuaj rau ntawm Vaj Ncuab Laug tsev hais rau Vaj Ncuab Laug tias, Ub, pem koj qaum tsev tid mas muaj peb ka tham nyiaj peb ka tham kub na, mas koj kom niam txiv pej xeem tuaj nrog koj khawb cov nyiaj cov kub no rau nej siv me. Thaum Vaj Ncuab Laug hnov Fab Kis hais li ntawd ces Vaj Ncuab Laug los kuj zoo siab kawg nkaus hais tias peb ka tham nyiaj peb ka tham kub mas xyov yuav siv npaum li cas thiab yuav muaj nyiaj npaum li cas no na. Ces Vaj Ncuab Laug thiaj hu niam txiv pej xeem neeg zej zog tuaj mus sib pab khawb peb ka tham nyiaj peb ka tham kub na. Ces thaum no niam txiv pej xeem tuaj mus khawb peb ka tham nyiaj peb ka tham kub nyob rau pem Vaj Ncuab Laug qaum tsev sab tid. Mas Vaj Ncuab Laug tsis nco qab ras thiab tsis paub hais tias yog lawv yuav tuaj txo looj mem na, ces Fab Kis dag kom niam txiv pej xeem thiab Vaj Ncuab Laug lawv mus khawb tus cag roob os. khawb tus cag roob tus cag looj mem nyob rau ntawm Vaj Ncuab Laug qaum tsev sab tid. Ces thaum no niam txiv pej xeem lawv nchuav ntws tuaj mus khawb sab tid lauj, tuaj mus khawb sab tid ces khawb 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 ib hnub tsaus ntuj, tag kis sawv ntxov rov qab av zoo li qub lawm. Khawb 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 tsaus ntuj tag kis sawv ntxov av rov qab zoo li qub. Ces txawm muaj ib thaub laus haus haus yeeb, nws tsis nco qab nqa nws tus yeeb nkab no ces nws rov qab mus nqa nws tus yeeb nkab cas ua cas hnov sib sib tham. Ces thaub laus quav yeeb ntawd txawm hnov sib sib tham tias, Ub, koj niam, lawv khawb puas raug koj na? No ces tus niam tias, Ub, lawv khawb chwv npliag kuv xwb os. Ho koj ne, lawv khawb yuav luag raug kuv thiab. Ces thaub laus quav yeeb ntawd txawm los mus qhia rau Fab Kis, ces Fab Kis rov loo tuaj mus khawb tus cag looj mem ntawd dua. Ces hnub tag kis Fab Kis thiaj li hais niam txiv pej xeem thiab Vaj Ncuab Laug lawv coob coob tag nrho mus khawb ces thaum no khawb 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 yuav luag tsaus ntuj, kuj khawb mus txog ntua, khawb txog ntua Fab Kis kuj muab txiav tu nrho na, txiav tu nrho ob yam, txiav kiag txuas kiag, txiav kiag txuas kiag ces thaum no Vaj Ncuab Laug mas pom tias yog txiav Vaj Ncuab Laug tus cag looj mem lawm lauj no ces Vaj Ncuab Laug mas dhia los mus rau nram tsev na. Mas dhia los mus rau nram tsev ces Fab Kis lawv twb muab tus cag looj mem txiav tu lawm. Thaum txiav tu lawm ces Fab Kis lawv cia li los mus muab Vaj Ncuab Laug tua nram Vaj Ncuab Laug tsev xwb, Vaj Ncuab Laug ya tsis taus na. Thaum Vaj Ncuab Laug los rau nram tsev mas Vaj Ncuab Laug xaiv ces los rau nram tsev ces npaj khiav npaj ya tab sis tsis tau los txog nram tsev Fab Kis twb muab tus cag looj mem txiav tu lawm ces Vaj Ncuab Laug ya tsis tau na ces Vaj Ncuab Laug thiaj raug tua nyob rau Vaj Ncuab Laug lub tsev ntawd. Tom qab Fab Kis muab Vaj Ncuab Laug tua pov tseg tag tsis paub tias Fab Kis muab Vaj Ncuab Laug lub cev tso qhov twg los yog faus qhov twg lawm na. Ho nyob rau tam sim no Vaj Ncuab Laug lub qua tsev ntawd no ces yog ib tug huab tais nyob rau Luam Phab Npas ntawd nws coj nws niam, nws tus poj niam ntawd tuaj mus faus rau ntawm Vaj Ncuab Laug lub qua tsev ntawd os. Ziag no nej mus txog ntawm Vaj Ncuab Laug lub qua tsev no ces yuav pom ib tug pej thuam na, tab sis nws tsis yog Vaj Ncuab Laug lub cev tuag na. Ntawd mas yeej yog Vaj Ncuab Laug lub qua tsev lawm ntag, tab sis thaum no tus huab tais nyob rau Luam Phab Npas hnov tias thaj chaw no yog zoo looj mem thiab zoo heev no ces nws thiaj coj nws niam tuaj mus faus rau ntawm no lawm. Ces tam sim no nej tuaj mus pom ces yuav yog ib tug pej thuam na. Zaj dab neeg Vaj Ncuab Laug ntawm no cov laus lawv yeej ib txwm piav ua ntu zus los mus na. Txawm tsis muaj tseeb 100 percent tej zaum yeej yuav muaj 70 80 percent, thiab qee qhov tej zaum kuv yuav tham tsis tag, qee qhov kuv tham tsis ntxaws no los thov sawv daws ho zam lub txim thiab. Es zaj dab neeg keeb kwm ntawm no muab los tham xaus li no xwb. Zaj dab neeg ntawm no qhia tau rau peb hais tias txawm peb yuav tau zoo looj mem npaum li twg los peb tsis txawj tsis ntse ces thaum kawg yuav raug puas tsuaj. Txawm peb tau zoo looj mem, peb nyob tau lub qua tsev zoo, peb tau lub chaw zoo lawm los peb yuav tsum kawm txawj kawm ntse, peb thiaj li yuav muaj peev xwm yuav muaj lub laj lim tswv yim na, luag tej thiaj yuav tuaj dag tsis tau peb mog. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tseem soj qab mloog thaum pib los mus txog thaum xaus thiab ua tsaug ntau ntau. Ntawm no kuv yog Tub Yaj.